Kan. Kakek kenapa? Aku betul banget kakek. Kakek kenapa? Kakek batu. Kakek istirahat dulu kakek. Ayo kakek tiduran. Kakek tiduran. Udah. Sini ya. Saya akan memanggilkan dokter ya kek. Halo dok, kakek saya sedang sakit. Aku minta bantuan. Oke siap, saya ke situ. Cepet dok, sini dok, cepet sini. Tolong ini dok kakek saya dok. Iya. Apa yan? Goyong. Sepertinya kakek ada. Ini nggak parah kok, cuman batuk doang. Iya. Saya akan membuatkan resep obat ya. Saya akan membuatkan ramuan saja. Ini diminum 3 hari sekali. Oke, terima kasih ya dok. Oke, sama-sama. Ya. Jadi berapa total pembayarannya dok? Seikhlasnya saja. Oh, nggih matur suwun, Mas. Asam 500 perak tok ya. Asam ya. Oh, asam malah 500 perak tok ya lah. Terima kasih ya dok.